Baibal ca ka rel lai. Ka rel lengmang mi nanmah zong nih nan theih lengmang mi Baibal ca kha ka van rel nolh ko lai. Galati dal nganak Paul nih Galati mi hna sinah ca kuatmi dal nganak caang 20 le caang hnihnak in ka rel lai. Galati dal nga caang 20 le caang hnih. Sihmanhsehlaw Thlarau nih a chuahtermi hna cu dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlak sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Nawlbia zeihmanh a herh lo. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruam a kai awk a si lo. Pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo. Pakhat le pakhat kan i nahchuah awk a si lo. Nawlbia Baibal ca chung i ummi a biapi bik in Biakam Hlun chung i a ummi nawlbia hi atu Galati khua i a ummi hna zong nih hin an buaipi ngaingaimi a rak si ve. Kha Galati khua i a ummi hna lawng nih si loin makha hnu zong ah khan atu tiang hi nawlbia hi kan buai peng rih. Baibal cahlun chung i ummi nawlbia hi kan tuah awk maw si, kan tuah lo awk ti kha kan buai peng rih. Tahchunhnak ah Baibal cahlun chungah voksa nan ei lai lo ti bak a um. Leviticus dal 11 caang sarih nan rel si ahcun voksa nan ei lai lo ti um ko. Nawlbia si. Cun Deuteronomy 14 pariat zong a um. Nawlbia sinain kannih nih kan zul lo. Kan ei cuahmah ko. Voksa a thawt ning hmanh mu. Nan ei lo ti ahcun tu hi thinhung dingmi kan um. Thawt caah. Seven Day pawl nih an ei lo. Annih Seven Day pawl nih makha Leviticus chung i dal 11 chung i a ummi le Deuteronomy 14 a ummi kha an rel le rawlret a ngei lomi cu nan ei lai lo ti te hna nga zongah phok phihir a ngei lomi cu nan ei lai lo ti te hna sile Seven Day nih cun kha vialte khan ulh. Kannih Baptist pawl hi kan luat le kha vialte kha thawhmi paoh kan cheih thluahmah. Khoika Bible caang thla kan vai lak ve ti ahcun lamkaltu chung i Peter nih a mang ah mang a manh le vancung in innka ai hong le kha he vawlei cung i thil ngap vialte a hmuh le nan Pathian thluachuah si ei viar u tiah ti cu ahcun kan ei awk a si ti kha Peter mang kha kan i rinh le kannih Baptist pawl hi kan duh paoh kan hei cheih mai ko. Ṭha ko ka ti. Sinain a cheukhat nih cun Bible cahlun chung i a ummi tattoo nan i suai lai lo ti um ve tak cu a vei kha Leviticus 19 26 pariat ah khan mu kha cu he tiah vancung kai lonak a si ti nain makha Bible caang bak ah khan na khabe hmul nai met lai lo ti um hoi cu. Le tattoo lawng kha he vancung kai lonak ah kan rel le khabe hmul meh kha cu vancung kai lonak ah nan rel ti lo, kan rel ti lo. Kei nai ka khabe hmul meh lo ahcun a par pah cang cu ka rong rang hi par nawn i um ding ka si le meh lo bak cel ti lo le vancung kai nak hna si lo sual si ahcun kai lo dawh in ka um. Khabe hmul meh lo kha mu a dang zong hen kai la lo dah ka ti kha a si. Cu nih kha nan bep hi nan i met lai lo ti sawi cu kanmah Khrihfa mi ah Orthodox pawl nih kha kan hman. An bep hi an i men bak lo, hi ka an khabul an i bet bak lo. Cucu Orthodox pawl tu tiang mu Syria ummi Orthodox, Russia ummi Orthodox an phungki pawl ka zoh hna an i met bak lo. RCM hmanh nih an i met. Muslim nih kha Bible ca bak khan neih ve. Zeicahtiah cun kan Bible cahlun le an Bible cahlun ai khat ve cu. Quran ah nan i met lai lo ti sila meh lo bak in an um. Sau zuahpi an ummi tar hna si lupawng han pawl cu kan ṭih ngai hna khi Bible ca dawh an zulh cu. Bible ca hmanh ah nawlbia kha an rak zulhmi si. Kannih nih hin kan duhmi nawlbia kha kan zulh, kan duh lomi nawlbia kha zulh lo te khan he kan ti le atu tiang zong ah hin kan i el. Baptist cu caan caan ahcun vei mineng hi kan thlapa ka ti hnga maw kan luat lat tuk ah hin vei san kan tlaih lonak hi thil tampi um ve. A zei si hmanh ah Galati mi zong kha nawlbia kha an buai ve. Galati khuami zong mu. Zeitin dah an buai ve ti ahcun annih kha Nawlbia Moses nawlbia na zulh lo ahcun zeitluk hmanh in na zumh zongah san a tlai lo ti i cawnpiaknak hmaan lo kha rak um ve. Tahchunhnak ah cuarpar tannak kong. Cuarpar tan hi nai tan lo si ahcun khamh na si ah upat hnu doctor zong um lonak zeisi zong um lonak ah cuarpar tan cu har tuk cangmi si ai. Le Paul nih makha cawnpiaknak hmaan lo pawl kha a hmaan lo ti kha chim a duh hna i a ngaingai ti ahcun zumhnak in dawkaw thiam coter kan si le khamh kan si ko cu. Salvation through faith by grace alone ti si Mirang holh in mu. Pathian dawtnak kha kan zumhnak in Pathian velngeihnak thawngin kan zumhnak in khamh kan si timi kha Paul nih hin a hei chim duh tikah cu a chimmi ahcun mi nih hin an ka zum sual lai lo tiah a ngan pakhat a hme pakhat ah a ṭialmi hna hi cu vei Paul bia hmanh si hnga mi maw ti awk tuk a si an ti cu. Keimah cu lamkaltu si dingah hin minung nih fialmi le minung nih thiahmi ka si lo. Jesuh Khrih le Jesuh Khrih thihnak in a thawhtertu Pathian kan Pa nih a kan kawhmi a si ti bak kha ralṭha taktak in cucaah cun ka chimmi a hmaan midang chimmi rak ngai hlah u ti tluk in keimah cu minung nih thiahmi si loin Pathian nih a ka thiah caah lamkaltu ka si. Cucaah cun Pathian thiahmi ka si i ka chimmi hi ngai u ti kha Galati kha va rel hmanh u cucu a cuang la. Cu chungah a timi cu kha atu i ka relmi dal nganak caang 20 le caang li ah khan Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak sorry a cung deuh ah khan si 23 ah khan cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Zeicah? Dawtnak te hna, zaangfahnak te hna, lungsaunak te hna, lawmhnak le daihnak te hna, ṭhatnak te hna, zumh awk tlak sinak te hna, toidornak te hna kan ngeih hnu ahcun nawlbia a herh lo ti kha ti duhmi si. Atu chan ah hin nawlbia kong kha kan buai ngaingai ve rih. Laitlang lei zongah mu, hika zong ah hin. Sihmanhsehlaw Paul nih cun nawlbia herh lo, amah bel, amah bel kha a cung i ka chimmi, atu nai ka chimmi vialte hi nan tuah hmasa awk a si tiah khan a ti hna. Le cucu ka hei ruah tikah hin kan Khrihfabu zong nih hin bylaw hna kan ngei tung ve ai. Vei zei kan ti hnga, upadi hna kan va ngei tung. Cun Bible cahlun i nawlbia vialte cu kan va ngei rih. Le kha pawl vialte kha cu va um rih ko selaw zei hi dah kan herh deuh ti kha tuak ding a si. Falam pawl nih khan an ka chimh tawn le tahan ah inn a kang le hi inn kang hi kan phal la maw phal lo kan upadi nih kan bylaw nih hi bantuk ah hin bawmh ding bawmh lo ding ti um maw ti an ceihnak ah inn kha a ciam viar an ti le an phal manh lo an ti kha Falam pawl nih an ka chimh tawn cu. Le kan nih upadi hna nawlbia hna kan tuak tuk nak ah hin a caan caan cun mi bawmh ding hna bawmh manh loin kan tlolh mi hna zong an um kho men ti kha ma cucu a cheukhat pawl nih hin an ruah lengmang mi a si. Cu nawlbia tel loin dawtnak lawng, zaangfahnak lawng, toidornak lawng, amah le mah i tei khawhnak te hna a herh zia hi a thiammi pawl nih ka ti hnga maw, mifim deuh pawl nih a ṭha rua tiah an ruahmi pakhat cu dah a si tiah cun makha bianabia a ṭha rua ti an ruahmi cu tlanglawng hi si an ti. Tlanglawng cit hi mah te lawng in leng ah chuah khawh nga lo. Ka kei cu vei hi zei ka ti hnga Rengkun hei si ko seh Rengkun Mandalay kan kal lai tiah tlanglawng kan i cit rawh hnu ahcun macu kan i citmi tuai te cu macu tuai te te cun um i hmun khat tiah kal si. Ai kei cu hika hin ka van chuak ta la le macu ka chuah ta hnu ahcun nan nih kha rak kal ko u law ka van in dawi te hna la ti kha cun a hnu i a rak chuakmi tlanglawng lawng kha kal awk a ṭha. Le kha tuai chung te i a ummi kha zeitik ah dah hi tuai chung i a ummi zeitik ah dah ti ka palh sual zeitin dah hi tuai chung te hi kan i nuamh khawh lai tinak ding ahcun atu i ka chimmi dawtnak, lawmhnak, daihnak, lungsaunak, zaangfahnak, ṭhatnak, zumh awk tlak sinak le toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi tlanglawng chungah nawlbia herh loin kan i tei khawhnak a si ti kha an chim. Khualtlawn le tlang voikhat ah tlanglawng tuai pakhat ah cun tlangval tlangval upa nawn pakhat a ṭhu ti si. Cu ah cun baka tlangval upa nawn a ṭhut lio ah khan balah ṭhawng ngaimi cak ngaimi pa nih a thil tom he khan a hong lut le kha a ṭhutnak kam i minu pakhat te kha a va dit deuh le a. a thiltom cu a chiah le tit ngai khan ṭhu an ti. Le kha tikah a bal a ṭhawn ruang an ṭih rua ti nan ruah i a hmai lei i a ṭhumi pa nih khan kha tlangval pa kha a hal an ti. Ziah cuti rumro i an det hna cu i thawn deuh ti zongah na hei ti ko lo, na ṭhut ning na sia rem ṭung lo tiah a ti le tlangval pa nih a lehmi cu a poi lo. Kei cu a ra laimi Buddha ah hin a ra laimi station ah hin a ṭum ding ka si ko le amah seremnak tu hi a biapi deuh tiah a ti ti si. Le kha tuanbia nih an hei chim duhmi cu kan nunnak hi a ra laimi Buddha hin maw kei hi ka ṭum hmasa la maw amah pa hi thla ṭum hmasa la ti theih lo ahcun a kan det nawn tu kha thawt tiah thinhang in va ti ding khi si nain kha tlangval pa nih cun kei hi hmai ah ka ṭum lai ti a theih tikah cun thawn ti hau lo tein amah seremnak tu kha a ruah piak an ti. Le cucu minung kan nunnak ah hin tlanglawng cin bantuk kan si tikah aho hi dah a ṭum hmasa te lai ti kan i fiang lo. Aho hi dah a ṭum hmasa te lai ti kan i fian lo caah tlanglawng kha an chim tawn lengmang mi cu atu i ai mi pawl hi cu hmunkhat te ai mi hi cu serem te i kan ṭhutnak cio hin i engtai hna la usih ti kha an ti tawn mi a si. Tu hmunkhat te ai cit tawnmi cu zei kan ti hnga engtai hna hlah usih. Pakhat pa nih ca ṭial i a ṭialmi ahcun hitin si. Kei ka tlanglawng ahcun a ti a voi khatnak i a hong ṭhumi hi cu ka nu le ka pa an si a ti. A voi khatnak hong ṭumi mu. Ka nu le ka pa an si i ka nu le ka pa he hin hi ṭuai chung ah hin khe a dongh tiang kan kal te rua lai tiah ka ruat nain Tlawmpal kan um ah ka nu le ka pa lawng si ti loin ka nau le pawl kha cu tlanglawng ṭuai cun an hong um ve ti. An hong lut ve le mah ka khan kan nau le pawl le cun kan kal ti le kan i nuam ngai kan ti ah khan kan hawi le dang chungkhat sual rualchan kan hong lut lut le kha tlanglawng ah khan nuam takin kan um nain Buddha pakhat kan van phak bak ah ka pa nih a kan ṭum ta ka ti. Ka pa kan sian na lo butin ṭum rih hlah ti len zongah vawlei cungah cun khakha ṭum hlah ti awk ṭha tu lo le a kan ṭum tak ti. Kan kal nolh le cu kan kal pa ahcun kan nau hniang pa ka ṭum ve ko la ti le nunnak bura ahcun thlauh awk a ṭha lo le kan nau hniang pa nih a kan ṭum tak ve hoi ti. Keimah zong hi macu ca ka rel ahcun ka lung ah ka ruat ngai ve. Kan nau le pawl he kan kal cuahmah mi tlanglawng ah hin ka pa nih a kan ṭumtak diam ve cang. Cu tlawmpal ah ka nau le pahnih nih American bak an an kan ṭumtak ve ko. Cu pa ṭialmi ah cun kan hei kal nolh le kan hawikom pawl zong nih cun an kan ṭumtak thluahmah a ti. A poimi cu nuam tein cu tlanglawng ah kan i cit la kan ti ahhin amah ṭial ning in cun hello ti welcome ti kan pom lio hna a um bantukin kan va kal cuahmah lio ahhin goodbye ah i kal ko ne zeiti awk ṭha lo ti kan i thlah caan zong hi a um ve a ti. A nuammi nunnak kan timi cu kan tlanglawng chung i a citṭimi nuam te le lawm te kan um paoh chung hi a nuammi nunnak kan timi cu si ko ti. Aho dah a ṭum hmasa lai ti awk theih si lo ee. Ka pa a ṭum hmasa ko nain ka nu hlah maw ṭum hmasa lai ti na lakah ka nau hniang hna a kan ṭum tak tikah hin kan rak um chung te ka nau niang kha tuan a ṭum lai ti rak thei u selaw ka nau niang kha rak dawt tuk ding a si nain kan dawt manh hlan ah a kan ṭum tak diam ko a ti. Cucaah cun kan tlanglawng citmi pi hi ṭha tein a kal khawhnak dingah cu chung te nuam te kan um khawhnak dingah aho paoh serem tein kan ṭhut khawhnak dingah mi hnahnok kan um lo hi biapi tuk a ti. Cu tlanglawng chungah mu hnahnok kan um lo hi biapi tuk a ti. 2025 a dongh lai te ah kan i bochan ngaingaimi, kan dawt ngaingaimi Pu Thawng Za Lian nih a kan thihtak. A thih kha aho paoh zong a theimi paoh nih hin kan zaang a ram dih. Kan sian lo bu tein a thi. Amah caah cun a ṭha ngai, zeicahtiah fahnak a tuar manh lo. Sihmanhsehlaw minung tampi a ruakhumnak ah keimah hna cu kal kho lo nain a ruakhumnak ah an chimmi kha tahchunhnak pakhat hei chim si ahcun Reverend Ngun Awi nih a timi cu Pu Thawng Za Lian hi sushi tuah a kan chim hmasa tu a si ti kha chim. Vanzang pa pakhat nih a chimmi cu amah nih hin vanzangmi sushi tuah a kan chimh i vanzangmi kan dihlak in kan rum dih cang sushi kan tuah dih a ti. A tuah lomi minung tlawmte lawng an si a ti. Cucu Thawng Za Lian kong ah an chimmi kanmah kan chungkhat hna hi chim si ahcun ka fapa Ronald hna hi amah sinah rian a rak ṭuan balmi si. Mi zawn ruat ngaingaimi si. Kawlram ah a tlung i Kawlram ah rual u timi group he rianṭuan ṭi an i tim nain vanchiat ah Min Aung Hlaing le Covid nih a rawk hna caah an ṭuan kho lo. Lai Baptist Church DC area a ummi hna caah hall nganpi sak i project an i tim. Nubu hna nih an i bochan i an chim tikah hin zeitluk in dah sian lomi minung a si ti kha an langhter dih. Tlanglawng pakhat chungah sian lo buin a ṭummi a simi hi anih caah cun thil ṭha ngai a si rua tiah ka ruah. Atu nai i kan piahmi video zong ah khan a van timi cu sian loin a kan kaltakmi hna timi kha a chimmi si. Cu sian loin a kan kaltakmi hna pawl cu atu nai i Galati ca i ka relmi hna kha an si. Kha dawtnak le velngeihnak zaangfahnak a ngeimi hna kha sian loin a kan kaltakmi cu an si. Kan ṭum caan zeitik dah a si ve te lai ti hi kan i theih lo tikah kha dawtnak le zaangfahnak kha ngeih a ṭha tiah mi zapi nih an timi tlanglawng kong kha tuzing ah hin ka chim duhmi a si. Nai hrawnghrang Facebook nan zoh cio kan zoh cio i kha lakah hin aho paoh nih an timi thil pakhat cu Facebook ah hin Minanok kan um. Minanok kan um ti hi nan theih ve ko lai dah ka ti. Minanok zei bantuk dah an ti duh ti ahcun Facebook in mi thangchiatnak rumro lawng a ṭialmi ti bantuk. Pakhat nih ṭha te a ṭial ko mi kha a comment ah cuti ne ka ti kan ne ti peng. Minanok. Viber group zong ah minanok te khi kan um. Khrihfabu zong ah hin minanok kan um kho ti hi ruah ding ngai khi si. Zeicahtiah zapi nih lungtlingmi zong hi kei cu ka duh lo hei ti bantuk maw, ka fim deuh hei ti bantukin maw ruah i minanok hi um khawh ngaingai hi a si ve ti kha cucu tlanglawng i kan i citnak ah hin tlanglawng chung nuamhnak khawhnak dingah khakha a um kho ve ti kha an chim tawnmi a si. Le cucaah ka khuaruahhar ngaimi pakhat vei ka chim bal ko nain van ka van in ka van i nolh duh ka duhmi cu Rengkun kan um lio ah hin Pu Chan Hre le Pu Tony Ngun Uk timi hi ai daw ngaimi hawikom ṭha bak an si. Meeting kan tuah lai ah hin zeitluk in thla an nih pahnih hi chess ka an huam tiah cun ve meeting tuah lai ah hin LBC inn tang i cabuai a lawngmi paoh an ṭhu le chess khan i kah ta cu kha chess an i kah paoh hin ka mitthlam ah a cuang tawnmi cu keimah ka chungkhat pa min chian ah khin ralkap rak tla le a ka chimhmi pakhat cu ralkap pawl hi pheka hi kan duh tuk ka ti le ka Chin ram hna ahcun kan i tu le kan van i tuk i kuan thawng a dai meithal thawng a dai ti bak ahcun kan buci pa nih kan ṭat mu pa nih a lungzi van phah le cu phek na kah ṭheo tawn ti cu ma cu tluk bak cun Pu Chan Re le vei hi Tony Ngun Uk hi vei chess ka an duh rua ti bak in ka ruah an i kah tawn cu an in kom ngai nain kha meeting kan tuah lai ti meeting kan van ṭhut bak hin anmah pahnih bak cu bia ni el peng cu Chairman ca a har cemmi cu khana pahnih biakhiah kha si. Le meeting hi khuaruahhar ngai si. Kan bia te khi zeitikhin dah a um le ai daw ko mi zong kha kan bia te kha ai kheng kho lo le special deuh khin ma meeting ah bia kan chim zei dek. A caan caan ah cun meeting hna hin mi hnahnok kan si ve. A ngaingai cu tlanglawng pakhat nuam tein i cit ko usih. Khrihfabu pakhat nuam tein kalṭi ko usih ti duh ahcun kanmah nih khan mi seremnak dingah atu nai i kan chimmi mi a kan dettu pa kha hei ka det ko seh amah siarem ahcun ti dai ti ṭhutpiak hi kan nih kan rian deuh hi si rua tiah ka ruah. Kannih tu cu A caancaan ahcun serem lo deuh i kan um ah na ka det tuk ti i amah tu kha thongh tim phun in kan um. Ziah cu ti na ka det na bala a pi hi maw nai uan ti ṭhutnak a kan detmi paoh kha a ngaingai ti ahcun Galati mi hna Paul nih ca a kuatmi ah hin detnak um lo ding ca in atu nawlbia bantukin a chimmi aho paoh zong nih zulh khawh ahcun nawlbia a herh lo tiah kan timi a si. Thlarau nih nunnak a kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan nunnak zong hi Pathian nih a kan uk awk si. Cu Pathian nih a kan uk tikah cun a kan dettu pawl caah khan tlawmpal te cu hmunhma kan pek awk hna a si. Kan ruam a kai awk a si lo. American ram i ummi Laimi hi kan ruam a kai cu zeicahtiah mi kan herh ti lo. Ṭha tein lahkhah kan ei kho. Medical insurance kan nei, health insurance kan nei, motor car insurance kan ngei, inn insurance kan ngei le ahohmanh khi va chimh chawnh an hauh ti lo tikah kanmah te kan um khawh tikah hin kan ruam a kai, kan i theih tawn lo caah a si. Pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo, pakhat le pakhat kan i nahchuah awk a si lo. Kannih Khrihfabu le bang hi cu minung tlawmte kan si, 300 hmanh a tling lomi te kan si. I daw te kan kal ahcun Khrihfabu nuam te kan si kho. A nuam ngaimi kan rak si tawn ko. Hmailei zong hi kan si lai ti ka zumh. Paul nih Galati mi hna sinah nawlbia a herh lo a ti bantukin dawtnak te kan kal khawh si ahcun hi Khrihfabu hi nawlbia zong a herh lomi kan si ko lai ti ka zumh. Tuzing ah kan i hrawm dingmi Bawipa zanriah zong hi Bawi Jesuh Khrih nih a kan dawtnak kha philh lonak dingah kan i hrawm dingmi a si. Cu kan i hrawm dingmi Bawipa zanriah kan din ei tik zongah hin Bawipa dawtnak thei in kan din ei khawh nakhnga kan hrawm khawh nakhnga kan sawm hna. Atu nai i kan piahmi video a donghnak tlang ah khan An sertu na Pathian cung zongah lunglawmhnak bia chim law timi tlang pakhat te a um. Cucaah tuzing ah hin sawm kan duhmi hna cu kan Pathian sin i lunglawmhnak kan chimnak caah pakhat le pakhat hi dawtnak he hi tlanglawng chungah hin kalṭi ko hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kai lawm.